Zana kimwe ngo. Wewe ni kibazo gusa kimwe. Gira ko bazigiye. Wewe ni kibazo tubavuze ni kibazo ndakoresha mw'Ijenda gusa. Ingo gato. Ingo gato gwimi. Ingo ga. Ngwaha. Karakwigwaho. Oya, urakwigwa. Okay, wabonye mw'Ijenda ngene babunga. Nta mukobwa atagira ingo. Ngoma ya Ruhinda. Yageze kubaka asimbira ku soko agura iki igitenge niki n'ubudede bwo munda nira mw'Ijenda gusa narabagaba ntanabwo je nabwiye umugore ati none we ko numvise abanyejenda biwanyu bavuga ko atabudede yaje yambaye urakambaye na kwambaye urambaye akadede na kwambaye nako yambaye abakobwa bo mw'Ijenda ikintu cya mbere agiye kubaka agura umutaka n'ubudede bwo munda. Hello fam, nizere ko mumeze neza, nizere ko aho muherereye mwese mumeze neza cyane. Twagarutse na Gatech TV, utaragira subscribe na nyarutse agire subscribe. Twagarutse na Irene, ndibaza imbere yanyu, imbere ya kamera muriko murabumubona. Simbizi. Yego mama. Meze neza. Jendi fresh kabisa. Wavyibushe. Umugore wo mw'Ijenda. Umugore wo mw'Ijenda. Umugore kwiri. Arakugaruka avuga ati yego bravo. Nije mama yamubwira ati wa mugo umuhungu wanje ibintu kuramugirira ntibiryoshe. Nibiki. Raba. Basi duramubwira basagaye na sport wapi. Hariho gusa ahantu ngerageza kuburyo nguma mpiminda ntizibiri ibiboro biraho. Ugumura abayuko inda itaba nini ya cyane. Ikugira ntizibire ibiboro biraho. Kare. Like on your video ibiboro gato iyo ndayo. Iwabo kabisa. Baje batipere barakufite izo turirimbo twawo. Razi yuko ubu nagiye kuromarika yuko za boro zimwe muzamwambara mu ntuzenga ari umuco w'ikirundi. Tujya tudisa. Je naramubajije ati none para w'ikirundi buvyo mw'Ijenda. Zirya boro gashaka kaze nka mu kiganiro basika bihari. Okay, bajya abagore bo muri gira amahoro s'abanyejenda. La majorité s'abanyejenda. Oya zana kimwe ngo. Wewe ni kibazo gusa kimwe. Gira ko bazigiye. Oya ni kibazo tubavuze ni kibazo ndakoresha mw'Ijenda gusa. Ingo gato. Ingo gato gwimi. Ingo ga. Ngwaha. Karakwigwaho. Oya, urakwigwa. Okay, wabonye mw'Ijenda ngene babunga. Karakanyeje. Oya, ndamugabura. Uyasigavyibushe. Akaravyimba. Nubi baramubwiye ati wa mugore yahabyimbye. Okay. Takubazi. Gira amahoro si mw'Ijenda. Oya bitwa ba Gasirida, ba Josephina, ba kanya bavuga bana mandako. Oya, muri gira amahoro. Oya. Indirimbo ivuga ngoma ya Ruhinda ntoyeze. Ngoma ya Ruhinda. Itere wumve. Nabyo nzi kuririmba. Ngoma ya Ruhinda nta mukobwa atagira ingo. Ngoma ya Ruhinda yageze kubaka asimbira ku soko agura iki igitenge niki n'ubudede bwo munda nira mw'Ijenda gusa narabagaba ntanabwo je nabwiye umugore ati none we ko numvise abanyejenda biwanyu bavuga ko atabudede yaje yambaye nikuko imana mugore anje yambwa ati ubudede n'umuco wo mw'Ijenda ureofo zonzi bre urakambaye na kwambaye urambaye akadede na kwambaye nako yambaye none urumva bajya baririmba surtout bajya mama nawo mw'Ijenda ndabaje twarakoranye nawe nawo mw'Ijenda ndabazi bose ariko mw'Ijenda kitsi nukuri na mama bo mw'Ijenda ndabazi abajya bamama usanga babwambaye kubera urumva yasimbi ni indirimbo ya zana byo mfite YouTube oya gusa irimo ya playing nibaze ngo ndabeshe ga playing gato zana gato playing gato ni babotera ko play oya nako play timu zya ndirimbo zawe nako gashe gusa gato we ntibibaze ngo turi yitwa gute ngoma ya Ruhinda ngoma ya Ruhinda umbe kwera umunyejenda gato amucubandanye n'ibibazo byabateguye cyo bizi kibazo kimwe nkene ko mw'Ijenda
iranyarutse kuzana iranyaruka pe abakoresha tuegeze muyago ureze mama yarui nze na mukobwa atagira ingorane ngoma ya ruhinda yabonye ko buca agenda agenda bisigura ngaha turi je nagize mariage le 22 turi le 22 juin le 22 juin kwezi kuzanza kuza umwaka tubara c'est-à-dire que le 21 yabonye yuko buca agenda aba mama bose ndabazi harimo abitwa bagasirida ariko aba Josephina harimo abitwa ni benshi twarakoranye ari we indirimbo zabo nakoze muri 2012 ndabazi tubandanye ndazenze ko abanyegera sawa turi le 21 juin le 21 agenda le 22 aba nabanye uyu umunyamuyenzi yagiye muri studio umunyamuyenzi yagiye muri studio aririmba nyene byo mu buyenzi abo nawe uramaze kuja muri kitchen dawa yeah ujya n'umuco wabo urabibona ijya bakagira gutya akigisha n'ingena zo gukaraga attention rero mw'Ijenda hariho no gukaraga akagukaraga baragavise gukaraga ayi mama umubona urabona umunyegenda twendu ini kitenge akivuga gutya me agushikanya hariya rindira gato wumve aragukaraga gukaraga bizi none ngiye gukaraga tuivuze kugira ayubize hama tubana n'ibintu okay inda ana banyegenda bendo mukobwa atagira ingorane iyo ko bucagenda ma mira kwisoka guru mutaka akoriko twari dukeneye hari ikintu umugore agiye kubaka mw'Ijenda nijabo abakobwa bo mw'Ijenda ikintu cya mbere agiye kubaka agura umutaka n'ubudede bwo munda ariko abafite umukobwa wo mw'Ijenda nega ibintu baza bampora byari ibyo no mw'Ijenda bisigaye ko none aririmba ibyazi n'ubudede bwo munda none ibyo ririmba umuntu atabizi nk'umwana wo mu buyenzi ibyo ririmba okay eba kagaka jewe iyi ndirimbo nije nayirimbye umukobwa atagira ngo basazi ubu bintu murakoze ki ikibazo numvise ni kimwe rero hama acagenda ngomba mbaze umunyegenda ubudede bambara n'ubwiki ntabyonzi uremeye kuzo gutubariza kubera igihe kindi gihe nibantumira muri agateke uzombariza abavyeyi ndazi neza ko uri umunyegenda uze kurondera abakurambere ubabaze burya budede kubera no munsi hari abantu babonye bambaye burya budede ngo ni ndaya tumbwira umugore abaze abavyeyi ya ndabizi ya tumbwira umugore abaze abavyeyi biwe oya abavyeyi biwe bo abavyeyi biwe nkabo yari kubibaza nyina mama wewe nawe ntabwo ari umunyegenda kazi uravyumva nizo ngora kibazo mama wanje si umunyegenda oya mugabo wavukiye papa wanje rero umunyegenda papa wanje nawe ntakihari mugabo urafise abatante ego okay kanzoba dufene societe ndundi nakibazo hari utuntu usanga bagiye baratwiba ugasanga n'umuco w'ikirundi mbwa bagiye barabidiaboliza kubera mu bukoroni hari ibintu byinshi abazungu baje bariba muri Afrika abazungu baratwivye bikini bashatuzanira imvutano nenda kubeshe kubera kera bambara utubindo hari igihe usanga utudede gusa nyene ivyo bintu biragira hari bikini yari utubindo aho hambere gusa bakwiye iwacu utubindo umukobwa ageze mu bigero yaciyambara utubindo mugabo mu nyuma baca bazana imvutano bazizana kubera ibitambara ni gwabo bafashe imvutano bazigira umuco w'ikirundi or imvutano biga bitambara imvutano za vrai bitambara biva he si yeno na n'umukobwa nani igitambaro cyaje imvutano kiva mu Buhindi akorera nebo bakunda kwambara biga bintuze
none bivaye bikorwa mu Burundi igase umuco w'ikirundi ujya umuco w'ikirundi original yari bikini utubindo mugabo nawe attention hari ikintu bita kirazira bo bafashe ibanga bararimena berekana hari ibanga bamenye bituma rero aho biga banga bamenye baca bafuka rero mpamvu umuco w'ikirundi bisaye ko wambara ukikwiye kubera kirazira bayikuyeho wakubonye wambaye utuntu utageze bacavuga ati ujya mu kubera mugabo iyo abarundi kirazira ihaguma nibatwereka amaporno nibatwereka ibiki nibatwereke yuko hari ibindi bintu ugasanga nk'ubu nturarongorwa mugabo basanga hari amabanguzi n'ibiki ugasanga n'umuhinga wavyo n'ibiki oro bijya yari kirazira hariho igihe cyabyo cagera ryabanga ukarimenya twakugeramiye wihe umwana mw'Ijenda agateke yamuhuye umwana mw'Ijenda twamukuye mw'Ijenda twaramukuvuga ati twebwe dukeneye umwana wo mw'Ijenda nabwo bwa mane minwa yirabura amavuta banki wihangane mwana wo niko kiminwa y'Abanyijenda bayirabura none kivyo ari wa mutsi aguma batumura abaratumura kandi iyo hakanye hashaguma hagira umwotsi n'umugore wose iminwa yirabura no yavukiye mu muji none okay sikino nkundira Abanyijenda rero uhinzuka mutera inda bayi urarongoye Asha kuri ngaho si blague ukazo mw'Ijenda mwe by'abantu bigira bamesha ngo jewe ngwaze ku mw'Ijenda umenya apuna oa apona oa kugira iki bavyita umbizi ngiri bavyita kujya injya ivuga cyarigeze umumesha wageze mw'Ijenda amaguru ratutse urabona utuboro twazakira utu video kono umujama yaraga ibyagiye amageze ukono bwene haje ba pastor baciye bahezagira ubwe n'urushungi utabonye uruje rupfa niko bimera ugiye mw'Ijenda nawe ntangora nta kibazo asha icozi coco sawa ntangora ariko umenye yuko sawa mariage ngahanye witeguye kandi umenya n'ingene byagenze cyambaza umugore ati hano nayisanze gute kweli yo reka turangize warukuri ari ibintu none oya basi tudahendanye iske mie na Jenda wapi na wapi nyangare vizuri sijoro mama umwe yandikiye ati ihamba umukwe wacu wapi na wapi no mw'Ijenda aba bazagira muri commentaire ngo muhungu ngugowe ngo nujya mwana w'abandi cyo musi nabajije umugore ati reka madakwera ibyavure kwera igiyewe ndaguteye ingorane atoya ati gusa kibe gusa nuko woncamo ibindi byose ni sawa ne ati gusa nciyemo byonyene nibyo bari so baba bashaka bonyene bisangize barikunda n'aba egoiste bashaka kumva ibintu byose ntiba bakeneye gusangira n'abandi bantu ibyo wabo none si sawa kujyanye na noe wundi toto moya uburozi yamwe n'uburozi ijya yimwe n'uburozi muze murakunda gusangira n'abandi bantu nivyo siko vuze oya sije ndabivuze n'ubivuze oya n'uvuze injya yumwe n'uburozi oya nariko ndavuga ibintu by'imigani injya yumwe n'uburozi tu viens d'affirmer no siko bimeze okay sawa injya yumwe n'uburozi bivuze yuko je mfise umugore umwe nawe baragusangira n'abandi bantu oya injya yumwe n'uburozi oya n'ukuri umuntu yoba amaze kumbona mw'ivyo bintu abishire muri commentaire avyandike kubera jewe n'ukuri nta gahinga njamo umwana wo mw'Ijenda agufashe nturekura nta n'ahandi hantu abazi gukaraga
aragukaraga Ano mabanga bagiye kunyigisha ko inzoya sisa amabanga mwagiye guhereza umusazi azoyamena vyose bazoyamena ariko washaka kurikira abwani satu nibyo dushima nshima uko tubayeho uno musi mu Burundi ico gihugu ca mbere givuze amahoro n'umutekano no mwidegemvyo cyane turafise iyo bavuze rero mwidegemvyo no mwidegemvyo gushikiriza ibintu ko vyumva uko uvye ko ndavyumva atawe ndenge akarimbi kibi hari abantu bitiranya umwidegemvyo baba ariko baravuga cyane ico bita liberté d'expression uburenganzira bwanje bugarukiraho bwawe bohera ikibi nuko ndakorengera akarimbi cewe urumva vyanje mwidegemvyo yego kandi nkanavyishimira nuko wakoze rero kuza muri agateke twari tugukumbuye asante sana ukunzi ba agateke genda bakunda gose barabitswe bakunda kabisa kubera ntiwigera ubata ni jamais de histoire nuzo kigero no bata so guys mwakoze cyane mwese mwaravye kino kiganiro canje na Simbizi naho gutaha ciao